Oh nak kanduang badan de ayah, banang sahalai baharo kan putih tak jua ke diulek. Ayah lanjutkan surah nangko sampai rundiangan kau juiknyo supaya siang nan baari nak nyotarang nan bak bulan. Dek masuk berjalan tarih nan ketek baran sua gadang nan tuo sama kingai kau bertambah gadang duo. Isuak kadatang kutikonyo nak jodoh tibo bagian ado rueh cobuku kabatamu kau kajadi istri orang. InsyaAllah. Barek lah baban kadi tangguang banyaklah liku jolekoknyo jalan menuju rumah tanggo. Ko lengah lupo jo diri indak tekana tampek taga alamai pakawi alam nangko. Cuba dengarkan elok-elok. Para hukama mengatakan man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal akan dirinya, mengenal pula dia akan Tuhannya. Maka sebagai hamba Allah wajib mengaji badan diri. Sia ku awak sabananyo, dari mano anda ke mano sedang di mano awak ini. Joko lah paham jo diri surang, pahamlah pulo jo zat Allah pangka segalo kejadian. Panjang bajelo kok dirantang nak, tinggi malaua kok dianjuang dikarek sekiro ke peguno setantang diri perempuan. Adapun kata perempuan berasal dari kata ampu, dibari awalan jo akhiran menjadilah inyo perempuan. Sedangkan ampu berarti indua, asa ataupun bibit. Ampu jari mungkasinyo indua jari nalimo. Ampu kunik maknanyo tunih nan kaditanam, mato nan ketumbuh jadi kunik. Maka perempuan adalah indua, ibu dan mengandung melayakan mengambangkan bangsa manusia. Itu sebabnya nak, selain dinamakan rang padusi, perempuan disabui jo indua-indua, suami main baunya indua bareh. Sadarilah nak, kalau kau ko bangsa indua, kau adalah calon istri kandidat ibu. Walaupun asa muasa perempuan menurut kajian badangah, kalian berasal dari tulang patahan busuk laki-laki lirik nan kida paling bawah. Setantang hikmah falsafahnya rasio hakikat nan tersimpan indak lain indaklah bukan tando padusi tampe sayang buah hati curahan kasih karean tulang badan diri timbalan tubuh laki-laki. Allah menjadi sunatullah naluri insting rang namokan. Kalau padusi jo laki-laki orang nan samo saimbawan cari mencari keduanya. Tunggu rindu jo panabangan, batang taraga jo pangkanyo cari waraso kematian. Kok lai terbuka izin Allah bertamu di akad nikah, basuo diijab kabul kato sapatah mau buangkan. Maka suruilah siriah kagagang pulanglah pinang ketampuanyo pulang ke asa mulu jadi. Itulah hakikat perkawinan nak. Perintah di dalam syarak suruhan sepanjang adat tuntutan libido manusia.